Nyob zoo ib tsoom me kwv tij phooj ywg hmov tshua sawv daws, nyob rau lub sij hawm no kuj tab tom noj su tas nrho na, kuv yuav tawm los mus tham ib qho lus. Raws li kuv kuj tau hnov muaj li ib tug thiab ob tug kwv tij na yom, tawm tuaj tham lus hais tias ntuj tshiab tshiab ua yog lawm, thiab ntuj tshiab tiv thaiv ntuj tshiab tus kheej, ces ntuj tshiab mas ua yog. Mas yog li no, ua ntej kuv yuav los tham txog qhov no no mas, kuv yuav los piav ib qho lub tswv yim no. Tus txiv neej twg uas yog hais tias nws tus poj niam thiab nws na, ua lub neej na, thaum pib los txog rau thaum laus, tus neeg uas nws noj poj niam tes yog tus noj poj niam tes ntau na, thiab tus neeg no yog nws tus poj niam muaj cai loj ua nws. Dua hais tias yuav ua ib yam twg los yuav tsum pwb xav rau tus niam, yog tus niam ua tsis tau ces tus txiv tsis muaj qhov tham tau. Ces yog zoo li no, ces thaum uas ntuj tshiab thiab kab pum nkawd qhov teeb meem na, ces nws thiaj li tau tawm los mus tham txog cov lus hais tias ntuj tshiab qhov mas yog, ntuj tshiab ua yog lawm, nws lub tswv yim. Tus neeg uas nws tau tham li no no mas, nws yeej noj poj niam tes ntau xwb, ces nws yuav tsum tuaj poj niam phab nkaus xwb. Ces yog li no, kuv muab tham qhov hais tias, nws hais tias, nws hais ib khib nas xwb, es twb ua rau ntuj tshiab ua nws tsaug. Yog no kuv yuav los tham txog qhov hais tias, yog vim li cas ntuj tshiab thiaj yuav qhuas, qhov ntuj tshiab qhuas thiab qhov ntuj tshiab tias yog, hais tias nws hais yog, vim nws twb tuaj ntuj tshiab tog lawm, nws twb tsa ntuj tshiab tw ntxiab na. Ces yog no ces ntuj tshiab yuav tsum hais tias nws hais yog xwb los. Txhua txhua tus tib neeg los twb tsis hais tias nws thiaj xwb. Yog nyob nyob es muaj ib tug tib neeg pem toj los yog nram hav yog ib tug tib neeg nyob qhov twg na, es yog nws tuaj txheem nkaus ntuj tshiab na, es nws hais tias yog ntuj tshiab hais yog na, ntuj tshiab yuav tsum ok yam thiab, yuav tsum hais tias nws hais mas yog. Tiam sis mas kuv yuav los tham txog hais tias tus txiv neej uas tham li na, nws yog tus neeg uas tais poj niam. Vim rau qhov tias yog li cas nws ho tuaj tsa uas ntuj tshiab tw ntxiab na, es nws hais tias ntuj tshiab ua yog, ntuj tshiab tawm tuaj tham cov lus na, hais txog qhov uas suav nyiaj tua neeg, ntiav neeg tua neeg, lwm tsav thiab lwm yam kev sib cav sib ceg qhov piam qhov qaub kuj tshaib. Qhov no liab ntawm ncauj ntau, leej twg ncauj ntau ces leej twg ceeb xwb. Tab sis hais txog cov lus no, hais txog qhov tias yuav ntiav neeg tua neeg na, yuav ntiav cov, yuav muaj nyiaj ntiav tua cov neeg nyob hauv teb chaws Nplog na, tua cov tub YouTube nyob Nplog teb na, los yog hais tias cov nyob rau teb chaws Amelikas yuav ua kom zaum laub npaum ub npaum no. Es cov lus no, es tus txiv neej ntawd nws ho tias ntuj tshiab mas ua yog, ces nws tham nws lub tswv yim mas nws hais tias ntuj tshiab ua yog, tab sis mas kuv hais kuv lub tswv yim mas kuv hais tias tus neeg uas nws tau hais tias ntuj tshiab qhov yog qhov yog, ces tus neeg no mas yog neeg kheev noj poj niam tes. Poj niam khwv rau noj rau haus xwb. Ces txhua txhua npoo dwb ces nws yuav tsum yog tuaj poj niam sab ntau xwb, kam kev noj haus 110 tsav nyob rau hauv lub neej, yog poj niam yog tus thev khem. Mas kuv yuav hais txog hais tias, hais txog cov lus no na, hais txog cov lus uas ntuj tshiab yuav ntiav neeg, yuav muaj nyiaj ntiav neeg tua neeg na, nws tab meeg hais tawm saum huab saum cua. Es tus kwv tij no mas nws hais tias nws ntse, tiam sis mas kuv hais tias nws tsis ntse thiab. Nws hais yog thaj tsam li ntawm 50, 50 ces tsis yog. Mas yog no kuv thiaj tau muab coj los tham. Qhov kuv tham no mas yog kuv pom nws lub tswv yim tham, ces kuv thiaj tuaj tham kuv lub tswv yim xwb, kuv tsis yog tawm tsam nws. Tab sis kuv lub tswv yim mas yog li no, kwv tij Hmoob sawv daws, vim rau qhov hais tias lawv hais koj, lawv tsis tau hais txog tej uas yuav ntiav neeg ua li ub li no, lawv tsis tau hais txog, koj twb mus hais, es ho tawm tuaj tham lus hais tias ntuj tshiab qhov mas yog, ces vim rau qhov nws hais tias yog no mas vim nws yeej yog tus neeg uas ib txwm noj poj niam tes. Ces thaum muaj ib tug poj niam los mus cem nws li na, los nws yeej yuav tsum hais tias poj niam qhov mas yog qhov yog no xwb na. Ces yog li ntawd mas kuv thiaj tau muab tswv yim ntawm no coj los tham. Ces kuv yuav mus tham txog qhov hais tias yog vim li cas kuv thiaj tham. Vim rau qhov tias nws tawm tuaj tham lus mas nws tham tsis tshua ncaj, es tham lus li ntuj tshiab tham thiab cem li ntuj tshiab cem rau ob hnub na, es nws tseem hais tias ntuj tshiab qhov mas yog, ho dua li cov tub YouTube uas tham lus no ces tsis yog ib qho li. Ces yog vim li cas nws qhov yog qhov yog? Yog hais tias thaum nws los mus hais ib qho lus qhuas ntuj tshiab thiab txhawb ntuj tshiab thiab tawm tsam cov ces sab nraud ces tham ma das le, ntuj tshiab yuav tsum hais tias nws ntse, ntuj tshiab yuav tsum hais tias nws muaj yog. Mas yog no mas kuv thiaj tau muab coj los tham. Ho kuv tham no mas kuv tsis yog tawm tsam nws, tab sis kuv hais tias nws lub tswv yim mas yog zoo ntawd xwb. Ces no nyob rau lub sij hawm no mas kuv thiaj tau muab coj los tham. Mam sib ntsib dua.